Huzuror hañsé ar ekkán sual loiyaré aijja házir óiyi. Yían óilde de asé, añára bicí bák namásor baade de asé dua gorí, oinno oinno cómor mazé añára dua gorí, dua gorí de añára bibinno dóronor gorí dua gorí de eçé jonnot magi. Añárattú de asé sobsete fozilot ar de asé ze dua goríbar cómot de hon jonnottán nam dóri dua gorá foribó, dua goríbar ekkána gorí sistem man ekkána gorí zanibólla sóiyi ze, ze báfe kobul ór yá, yían ekká gorí onottú zanibólla mone accíl. Báiyor sual goijjé de, eçé sual diyan. Ekkán óilde dua goríbar torika ki? Ji. Dui lombor hotá óilde duar modé añára de dua gorí de eçé jonnot magi. Jonnot magilé de asé jonnot honnán maggó. Sual óilde diyan. Diyan sualor diyan juab. Foila sualor juab loiyaré házir óiyi. Aqulu billahi tawfiq. Foila sual óilde añára dua gorí, dua gorí no zani. Eçé dua gorí de, héçe añára dua gorí no zani. Ji. Dua goríbar torika ki? Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame dua ze báfe goijjé, e báfe gorí. Akabirin hozorot ókkole duare zengori goijjé, añára hé torika loi gorí. Ji. Dua goríbar torika ki en óile, foila cúrur modé añára Alhamdu Córifottú cíki duare. Ji. Alhamdu Córifor modé, eçé foila cúrur modé Allar tarif goijjé. Tóile soiya añára Allattú magir, ze honókkettú, ze honókkar hañsé zodi honókke magito mone hoó de óile, híbar agottú foila cúrut híbar ki gorá foribó, borai boyan gorá foribó. Ji. Híbar tarif gorá foribó, tóile na íba dibo. Tóile añárattú modé Allattú magir, foila cúrur modé Allar hamdó sona gorá foribó. Ji. Tóile Allar hamdó sona gorí baade, yar fore Rosulor durud biza foribó. Ji. Tóile Rosulor durud bizi baade, yar fore onor modé ziyán magiba, yían Allah duare de asé kobul goríbo. Tóile etolla duar gorónor torika óilde foila cúrur modé de asé Allar tarif gorá. Ji. Dui lombor modé durud córif fora. Yar fore tuáñr hájotor de asé tolob gorá. Ji. Ei torika loi zodi tuñí dua goró de óile dua de asé hámaká kobul.